Gaeilge is Michicaver, agus Ibriam lawer an Canishvik Sean I Condean Cavan. Inniu bawallam scale biog a leidíomh, agus an tanamatáin scale ná na 3 gabhar chlichte. Seo scéalainn biog agus cur trasaní alpín an Gaeilge air. Is é an gúm a fáilte an leabhar agus Graham Percy a washi é. Scéal simply faoi 3 gabhar biog. Seimín an gabhar is óige, Jimín an 100 gabhar eile, agus an sin séamas an gabhar mór láidir. Seo é an droichead, agus seo an féar glas a rá de dhí acu, agus seo an trol a bhí hall trasna ar an droichead. So éistigi agus ba scéalainn beag aginine. Tá an ocras orm sa séimín an gabhar beag. Ísí mé an féar glas atá hall an sin. So tá na gabhar an seo na cnic, they're here on the rocks, agus bawah lo an féar glas atá hall I bark eile. So they would like to get across the an droichead, har an droichead an seo, go dtí an féar atá hall an seo. So they'd like to get across to the nice green grass. Okay, ist. Trop, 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 har an droichead a siúil siad. So cé an céad duine a hui trasna an droichead. Ó, ní bhaid ocras orm inniu sa an trol. Ísí mé séimín an gabhar beag. So séimín an gabhar beag, chéan sé har an droichead go dtí an glas féar an seo. Féar an glas féar an seo, a cé tá an seo? Tá an trol an seo, agus tá sé ag feithimh dá aon duine a siúlann trasna an droichead. Ó ná bach lumsa sa séimín an gabhar beag. Féach, tá Jimín an gabhar mór ag teacht. So cá bhfuil Jimín? Tá séimín hall an seo san park ag féarcaint ar an glas, ar an féar glas, ach tá Jimín ag teacht ar an droichead. Agus tá an trol an seo. Tá ocras orm sa Jimín an gabhar mór. Ísí mé an féar glas atá hall an sin. Trop, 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 trop. Cé tá ag teacht anois? Tá séamas an gabhar mór ag teacht trasna an droichead. Ó, ní bhaid ocras orm inniu san trol. Ísí mé Jimín an gabhar mór. Ó, cé tá an seo? Seo an trol mór agus Jimín, agus tá sé chun Jimín a ithe. So he's going to eat him up. Ó ná bach lumsa sa Jimín an gabhar mór. Féach, tá séamas an gabhar mór láidir ag teacht. So tá séamas an gabhar is mó ag teacht trasna har an droichead. Tá ocras orm sa séamas an gabhar mór láidir. Ísí mé an féar glas atá hall an sin. So tá sé chun dul trasna an droichead chun an féar glas seo a ithe. Ní bhaid ocras orm inniu san trol. Ísí mé séamas an gabhar mór láidir. Ach, is gabhar an a mhór é. Ní ísí a bholí mór, a bholí mhór sa séamas an gabhar mór láidir. Cos féach na aiacha mór láidir, na aiacha, the horns, mór láidir. Agus céir de dhéanann sé leis an trol? Well, ní bhaid ocras a ríseart sa séamas an gabhar mór láidir. Cad a tharla? Thug sé poc mór don trol, agus anois tá sé imithe síos san abhainn mór deimhin. Now, sin dear an scéalainn beag sin, ba mé arás libh I gan tamlín eile. Slán anois. So, sin an scéalainn das, na 3 gabhar chlichte, tá sé le fáilt an leabharlan. So,
Bí Gaeilge, slán inis.